Ano isda to, master? Red eyes pa. Mukhang nakabatak eh. Batak na isda. Batak na isda oh. Goods na goods na eh. Pala yung mata eh. Yung kasama niya, lobat na oh. Oo, wala Mas matay. popball no. Matay. Sa lalas magkasabay lang yan. GT. Oh, balik mo lang sa dagat yan. Oh. Tama na lang natin kasi walang kapares yung isa. Sige. Hindi natin pwede ibalik eh. Oo, wala pa. Sayang pa yan. Takong! The GT Hunter. Nakadali na naman tayo, Oh. master. Maliit ang At least di na zero. hindi na zero. At least di kami na zero. Kapala sa Yos. Sa Yos, lagi na zero sa Yos eh.